Vakavinavinakataki keda tale tiko na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, ka vaka tale kina vei keda na gone ena gauna vakarautaki, sa i koya na rakavi me icavai. Au vakavinavinaka tiko vei kemuni kece sara na dau ni veitokoni, na itubutubu, vaka tale kina vei kemuni kece sara na tabagone ni sema tu mai ena wase ni gauna vakarautaki oqo, ena noda veikoro cakacaka, vaka tale kina ena veikoro vakaviti, vei kemuni na sema tu mai vanua tani ena ilakolako vakavuli, cakacaka kei na qito. Ka vaka tale kina vei kemuni na dauqito ni sema tu mai vanua tani. Au vakabauta ni na yaco na gauna rawa ni da qai veisemati tale tiko ena kena wasei na noda italanoa me na veivuke tiko vei ira na luveda ka ra tubu cake tu mai ka ra saga me ra na rawa ka ena vuku ni qito, me vaka sa vakadinadinataka e levu vei keda ena gauna oqo. Io, ena rakavi me icavai ena macawa oqo, noda vulagi tiko na kavetani ni matatimi ni Naitasiri, Sireli Kaloucava. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka turaga tau. E levu na lewe ni vanua, levu na dau ni veitokoni era tiko ka ra kila, era dau vakaburi kemuni mai. Dua na gauna balavu na kena rogoci tu mai na yaca oqo, Sireli Kaloucava. Levu se ra gone mai, me yacova sa ra qito tale tu mai na gauna oqo, era kila tu na yaca oqo, Sireli Kaloucava. Io, keimami kila tu ga na yaca, keimami sega ni kila o cei o Sireli Kaloucava. Au rawa ni vakamacalataki kemuni mada. Naka, o yau na yaca oqo Sireli Kaloucava. Au gone ni Waibalavu, na tikina na Gonicolo, yasana o Naitasiri. Dina. Au cakacaka tiko na tabacakacaka ni ovisa. Au ovisa tiko mai Nausori. Au vakawati loma ni koro Nakasaleka, Kadavu. Au vakatikotiko mai Nabua. Au vakabauta koya beka na ka ni veikila baleti au. O, sa dina, vinaka vakalevu ena kemuni talanoa, bera mada ga na qito. Rawa ni talanoataka mada ga na nomuni tubu cake mai, na nomuni vuli, kei na nomuni bula e vale. Vinaka, au tubu cake mai, vaka au sa vakamacalataka oti tiko e liu, mai Nabua. Au vuli mai dua na koronivuli kai Idia. Au tekivu kindergarten mai Suva Muslim. Oti ya au qai lade sara i kalasi dua mai Nabua Fijian School. Noqu tekivu kalasi rua au sa lade sara na koronivuli kai Idia i Arya Samaj Primary School. Ni yacova sara noqu kalasi walu. Au fomu tolu i John Wesley. John Wesley College i Raiwaqa. Fomu va. Fomu lima au sa lade sara i Ratu Sukuna. Oti Ratu Sukuna au toso sara i Lelean Memorial School. Me yacova mai ya au vanua ya yaco kina noqu. Ena vakacava na nomu rai, na nomu bula cake tiko mai ena ka e lako curumi ena loma ni vuvale, ena kena qaravi tu mai na vuli, ka vaka tale me yacova mai na kena na bula ena veisiga, e? Cava so ni dau caka. Kila e levu era dau raici kemuni tu, kila tu na yacamuni. Era, a cava mada dau cakava tu na turaga oqo? Dau, au tubu cake mai, dau levu na dredre au dau sotava tale, noqu se tekivu ka lemi kina. Levu na dredre vakailavo. Vakabibi i vale, ni au susugi mai na marama na tinaqu. Levu sara na dredre au dau sotava mai. Sa qai dua noqu, vaka me sa dau vakavulici au tiko na gauna dau sotava mai kina na dredre, mo dau cakacaka tiko ga vakaukauwa. Toso tiko ga i liu. Kuva dua ni okata na dredre me dua na biri e liu vei au. Mo na toso tiko ga. Levu na dredre dau sotava. Dau sega na vakasigalevu na gauna dau lako ni koronivuli na gauna ya. Sa dau vakavulici au tiko ga mo tabana dau vosa tiko ga. Toso tiko ga. Ko na nomuni vakaraitaka tu ya ni qaravi kemuni ga mai o na nomuni nana? Io, marama na tinaqu e qaravi. Ia vakacava na yasana mai vei nomudou ta? Au, na tamaqu se, io. Se ka lailai ga sa? Se ka lailai sa mate na tamaqu. Koya ko dau vulici au tu mo dau toso ga na, dau vosota tiko na veidredre dau lako curuma tu o tinaqu, dau vosota tu o tinaqu na vei, dau lako curuma tu o koya e levu na dredre. Ia dau vunitaka tu vei au na dredre ko dau sotava. Ia dau motivate-taki au tiko na mataqali. Dau raici koya ni dau mataqali sa dau lako lai cakacaka. Lesu mai. Au sa dau raica rai mataqu ni se gone, se tekivu primary school. Sa vakayalotaka tiko, e. Na dredre dau lako curuma tiko o koya. Me yacova, me yacova oqo. Sa qai mai tu ruarua tu qo, vaqo sa yali na marama na tinaqu. Ko Sa dina. Era ni talanoa mada ena tikitekivu ni gauna o ni tara sara ga kina na polo ni rakavi. Na gauna au tekivu tara kina na polo ni rakavi, na gauna au sa lako kina lai fomu tolu. Au taumada na gauna au se primary school tiko kina au dau qito soka tu. Lai digitaki sara timi ni soka, na timi ni Suva na under 15. Soka noqu tekivu lai fomu tolu. Sega vaka mo dau taleitaka mai na qito rakavi, baleta ni neitou yasayasa ka dau i Nabua i Muslim League ka. Dau dua na timi ni rakavi na yaca na timi ni Senikau. Ya na timi mai Lutu, Wainibuka. Timi Senikau ya tekivu mai kina noqu qito rakavi. Au sa dau tereni tu vata kei ratou fomu tolu, fomu va ya, au sa tekivu tara na, au sega sara ni bau qito tale meu tekivu qito mai ira. Au sa tekivu qito sara vata kei ira. Noqu qito tiko mai na timi Senikau ya, au sa, ya na gauna sara au tekivu fomu tolu kina, sa tekivu tara mai kina polo ni rakavi. Dua noqu cakacaka tu na qito soka e liu. Na gauna sa tekivu meu lade kina na secondary school ya, sa tekivu tara kina polo ni rakavi, au lade sara kina na timi ni Senikau. Qo na nodratou timi o Toko ni Luvu. Sa mai cegu na wekaqu ya. Amani Tenaviti, a cegu. Io, vakacava mada na nomu vakanananu ena gauna ya, nomu sa qai tara na qito na polo ni rakavi, kei na nomu sa qito tiko qori. A vakacava tu mada na nomu vakanananu me baleta na qito rakavi? A tu na nomu takete se o qito ena kena vakacuru sara ga na qito ga? Na gauna au tekivu qito rakavi na rakavi, vaka me qai sa dau lako mai vei au dua na, meu sa tekivu tatadrataka ni dua na gauna au na rawa ni mai dara kina na singlet vulavula. Au qai biuta dua na takete na gauna. Tekivu mai noqu qito rakavi, au oti mai, au noqu sa oti mai John Wesley High School, au lade i Ratu Sukuna. Noqu tiko Ratu Sukuna, au digitaki sara vua na under 18 ni Viti. Oti mai noqu, au sa tekivu dau tereni tiko na gauna. Au dau tereni taudua, sa ra dau rai o ira na noqu itokani. E neitou yasayasa i Nabuka, e dua na tamata ga dau tereni tiko na rara. Sa yau sara. Yau ga vata na polo ni raka. A sa qai tekivu fomu tolu, fomu va. Sa dau cici tiko na rara. Totoka na italanoa na wekaqu. Totoka na italanoa da mai rogoca tiko ena wase ni gauna vakarautaki na Rakavi Me iCavai. Dua tale mada noda cegu lekaleka. Tomani tale tiko na noda veitalanoa kei na kavetani ni matatimi ni Naitasiri, Sireli Kaloucava. Na wekaqu, mai na nodaru veitalanoa tiko ya, ni talanoa mada ena kena sa ladevi cake na vuli torocake kei na nomuni sa lai qito ena secondary school, me vaka o ni vakaraitaka tiko ya. Sa laurai tiko ni o ni sa kauta tiko vata kei na polo, kemuni sara ga ena loma ni rara. Gauna dau, ko na gauna sa dau lai tereni taudua tiko kina. Ya na gauna au sa tekivu high school kina, au sa qai dau, kila, dau veiyabaki dau caka tiko na Deans competition. Vaka meu dau tatadrataka tu ni dua na siga au na qito na Deans competition. Sa mani au biuti John Wesley, au lade i Ratu Sukuna. 2006 au vuli tiko kina i Ratu Sukuna. Au lade ka, keitou mani yaco na sotasota ni Deans competition, keitou lai semi sara, semi vata kei Lelean Memorial School. 2006, keitou semi na Deans final mai National Stadium. Oti ya au lade sara i Lelean. Noqu lade i Lelean keitou lusi tale semi final na Deans. Lusi vei RKS. Na yabaki takava, 2007. Ia yabaki ya au digitaki kina vua na under 18 ni Viti. Under 19 ni Viti na yabaki ya. Sa mani au sa qai dau noqu tatadra tu, o cei na tamata ra sa dau tukuna tale ni tu a sa, ni sa lialia niu tereni taudua tiko. Sega levu katakata qo, mo sa dau tereni tu. Sega, na vuku ni noqu dau sacrifice taka noqu bula. Kei na ka, dua na ka au taketetaka, koya au noqu dau Vakabibi ni motivate taki iko na ka iko lako curuma. Lako curuma mai. Niu vinakata mo kua ni tiko ga na vanua ya. Mo kua ni, mo toso cake mai na dua na level. Mo rawa ni tu cake ruarua ya, mo rawa ni qarava noqu bula vata kei au. Ia, na nomu tubutubu mai na vuli torocake ya, a cava na nomu rai me baleta na vuli kei na qito? Ni rau qaravi vata tiko mai, e? Io. Eu mada, na noqu rai, eu vaka mo sa lai vakabibitaka na qito. Ko me sa lai malumalumu tale noqu ka ni vuli. Io, na gauna oqo, me dua ga na ka au vinakata meu vakadeitaka yani vei ira na tamata ra vakarorogo tu mai, vei ira vakabibi ira na gone sa ra qai tubu cake tiko na nodra rakavi, ra tiko koronivuli. Gauna oqo mo sa na tovolea mo balance taka sara na nomu ka ni vuli. Me rau lako vata tiko. Baleta na gauna, ko na gauna au lako curuma mai ya, e vaka me vakabibitaki na ka rakavi. Baleta ni sa da lai rai sara tiko na ka yaloyalo levu ko tiko mai muri. Io, sega ni kila o keda na vuli, dodonu me rau lako vata tiko ga kei na rakavi. Ni yaco na gauna, sa na oti mai kina na gauna ni qito. Yaco na gauna na lai lutu sobu ko na rakavi. Ko ga na vuli, na qai support taki iko toka cava nomu retire mai na nomu cakacaka. Io, sa vinaka, na gauna sa mai toka kina qo na cakacaka. A cava na nomuni rai, kei na nomu, o ni vakatulewa vakacava na nomuni cakacaka kei na nomuni qito? Au dau, ni au shift work au. Au shift work, au cakacaka 8 la 2 dua na siga. Kevaka au dau lako li yadra siga, mataka lailai mo na yadra na 4, se bera na 7, mataka lailai mo na yadra na 4, mo na cakava rawa e liu dua noqu tereni. Mo na cici rawa e liu, lako mai qai mai sili, qai gutu yani mo lako tiko na lai cakacaka. Sa cakava oti yani na noqu tereni. Kevaka mo lako na lai yadra yakavi na 3, ia au mo na cici na siga levu. Mo na tereni, mo na sacrifice na tereni siga levu. Ka mo qai lai yadra tiko na 3, ia sa oti yani, sa mokuta oti yani au na noqu session tereni vakataki au. Ko na tereni qai lai caka i rara vata kei ira na lewe ni timi, ia me qai vaka me qai kauti oti tu ni ka, me qai contributing factor tu ni ko sa cakava oti mai na nomu tereni vakataki iko. Ko sara. Io, a vakacava na, o kemuni, na nomuni rai ena kena sa, nona sa biuta mai kina na secondary school. Ni sa lade na qito lelevu. Ia, ni bera ni qai talanoa mai na yasana ya. Bau ni lade tale ga i vanua tani ena qito vakakontaraki? Io, au a gole i Niusiladi. Au a gole i Niusiladi. Au gole i Sri Lanka. E vaka mo noqu gole i Sri Lanka, lai kontaraki, vaka me kontaraki vua na dua na vula. Keitou lai sotasota vua na dua na sotasota ni sevens levu mai Sri Lanka, ya na Carlton Sevens. Io, e dua na vula na kena duri. Keimami veisaumi vinaka na gole kea. Vata au lai kontaraki sara i Niusiladi. Noqu on tiko na timi ni Viti, keitou tu e Niusiladi, Australia, keitou tu i Samoa, Toga. Noqu on tiko na timi ni Viti, ya. Ko na Warriors, e? Vata au qai lai kontaraki Niusiladi ena 2016. Keirau lai kontaraki vata ga na neitou first five eight ni timi ni Tasiri, o Kini Douglas. Keirau dua vata ga na neirau club. Keirau lai kontaraki vata ga. Sa keirau noqu gole, au leave without pay tu na tabacakacaka ni ovisa. Lako. Au vakavinavinaka tale na tabacakacaka ni ovisa ni rawa ni solia na opportunity, ya. Me keimami vakayagataka na dau qito. Me keimami bau leave tu, lako na lai kontaraki ni lesu mai, dolava tale tu o koya na katuba, me keimami lako mai. Totoka sara. Mai cakacaka tale. Au vakavinavinaka tiko kina na tabacakacaka ni ovisa. Io, vakacava na veitabana kece ni na veivanua eso, vei ni vata tu qori mai New Zealand, e? Au vaka au raica tu ga dua na kemuni taba ena dua tale na kalavo. Bau so tale na kalavo ni lako kina? Io, au tu mai Montevideo, mai Uruguay, i South America. Na yabaki tiko ga qo tiko mai kea. Oi. Au lai qito ga i ka vakatolu. Sa caka gona mai ko na COVID-19 qo, ko na mate COVID, mate dewa COVID tiko. Sa ma caka mai na lockdown. Sa tukuna vei au meu sa tu ga yani. Sa vakanananu ga mai Viti meu sa na vuka ga mai. Qo vaka me ratou sponsor taki tu o ratou na World Rugby. Ratou veidigitaki ga mai vua na provincial, ko na provincial game ko caka tu na yabaki sa oti ya. Ratou veidigitaki ga mai o ratou, ratou vakauti au, ratou na World Rugby. Au mani kalougata au dau vei ratou na digitaki au meu gole tu i Montevideo, Uruguay. Meu lai contract tiko. Vanua vinaka. E totoka na contract me da gole tu vaya. Ia au gole tale ga vaka leave without pay. Lesu mai, noqu lesu ga mai na yabaki qo, dola tale tu vei au na matanikatuba, mai curu tale na tabacakacaka ni ovisa. Au vakavinavinaka vakalevu na tabacakacaka ni ovisa ni solia tiko vei au na opportunity. Au vakayagataka vinaka na noqu talent ko ga ya, turaga tabu. Ia, vakacava na nomuni, bera ni o ni gole, ni sa matataka na timi ni Tasiri? Io, au sa matataka oti na timi ni Tasiri. Ni lako, ni lesu mai, ni mai mataka. Mataka tiko na timi ni Tasiri. Mai na gauna ni tekivu mataka mai kina matatimi ni Tasiri, sa na via vica beka na yabaki qo na balavu ni nomuni qito tiko mai na matatimi ni Tasiri? Au se qito mai na timi levu ni timi ni Tasiri, 2009. Me yaco mai qo 2020 qo, sa via vica beka na yabaki. Na kena balavu qo. Sa dina. 2009, mani rawa noqu cakacaka, au qito mai na timi ni Tasiri. Na ka e yaga tiko na timi ni Tasiri, e solia tale vei keimami na cakacaka. Dina ni sega ni tu vua na iTasiri, levu na ka. Ia ko e susu, susu gone. Me susu ga na gone. E bucina na yalo. Vata e discipline taka tale vakalevu na yalo. Ke bale ni vakaraitaka tale tu ga ni na qito tale ga e dua na ka vinaka ni solia tale ga mai e dua na katuba mo rawa cakacaka kina. Mo rawa cakacaka kina. 2009, oti au mani curu vua na ovisa, 2010 au qito kina vei Suva. Sa dina. Mani lai semi final tale na timi ni Naitasiri kei Suva, caka i Rotokabau. Au mani qito tale yani na timi ni Suva, au naba 7 yani. Keitou lusi ena 2010. Inside tiko kina o Sireli Naqelevuki, naba 7 tiko, au centre tiko, neitou coach tiko qo ni backline ni Tasiri. E dina. Io, vakacava na yalo ni nomuni qitotaka na matatimi ni Tasiri kei na nomuni qito vata na timi ni Suva? Io, kila ni duidui na yalo. Io. E duidui. Kena vakayagataki na vanua. Kena vakayagataki na vanua e duidui. Ko na nomudou sota ya. Sega ni vakalaiva eso na vanua me ratou curu mai kina na timi ni Tasiri. Totoka vakaoti na noda veitalanoa ena wase ni gauna vakarautaki na Rakavi Me iCavai. Dua tale mada noda icegu lekaleka. Tomani tale tiko na noda veitalanoa ena Rakavi Me iCavai. Mai tau, na nomuni matataka tiko na matatimi ni Tasiri. Me yaco mada mai na gauna oqo ni kapitanitaka tiko na timi ni Tasiri. Sa bau vakacava na nomuni liutaka tiko mai, veiliutaki tiko mai ena matatimi ni Tasiri? Na yabaki oqo se bau so tale na gauna o ni tara tu mai kina na itutu vakakapitani, se so tale na veitimi o lako lai tara kina na itutu vakakapitani? Na ka tau, na mai kapitanitaka tale na timi ni Tasiri na 2016, noqu lesu mai na konitaraki mai Niusiladi. Keitou lai challenge taka na Farebrother i Nadi. Ia na sota kei Nadroga na 2 na kaloko mai. Keitou mani kalouca, keitou druka na yabaki ya. Oti ga, au se leave without pay tiko kina, oti ga au curu tale vua na ovisa. Au mani lai kapitanitaka na timi ni ovisa na Sukuna Bowl na 2016. Dina. Keitou winitaka sara na Sukuna na yabaki ya. Oti ya au sega ni mani kapitani tu na yabaki rua sa oti, au calata, qai mai soli tale qo vei na tutu vakakapitani na yabaki qo. Ia, ena tutu ni veiliutaki, ena loma ni dua na timi, a cava na nomu rai ena vuku mada ga ni valataki vanua kei na kena liutaki e dua na matatimi? Au na noqu rai, taumada o iko sara vakataki iko dodonu mo liu. Kevaka o iko kapitani, dodonu mo liu tiko. Mo na tamata kaukauwa. Mo na tamata o dau kauti iko sobu mai vei ira na gone. Veimaliwai vakavinaka vata kei ira, vei iko mo sema tiko, iko mo gusudra tiko na gone vei iratou na vakailesilesi. Mo tamata, mo kauti iko sobu mai. Mo rawa ni vinakata me ra vinaka na gone, iko mo kauti iko sobu mai, dabe, veitalanoa. Dau tiko na gauna dau da vakadabereki ira kina na gone. Kemudou veitalanoa, cava e leqa, cava qo. Ni tukuna mai na cava malumalumu. Dau tarogi ira, ni taleitaka tiko na veiliutaki au cakava tiko. Era dau sa mai vakavinavinakataki au na noqu veiliutaki baleta niu kauaitaki ira vakalevu. Vakabibi ira na gone vulagi au na timi ni yasana. Sa ra dau tukuna vei au ni nodra curu mai na timi ni Tasiri, vaka ira ra sega ni biu vakatikitiki. E vaka tale na veitimi eso, ni ra lai curu mai na timi, dua tale na timi, ra biu vakatikitiki, ra sega ni umaki mai vaka na timi ni Tasiri. Ira sega ni biu vakatikitiki. Ra lako ga mai na matanisiga ra mai tereni, ra sa ra vaka tale tu ra sa gone makawa tu. Na levu ni veitalanoa sa caka tiko vei ira na gone mada ga ni Tasiri. Vosa vaka na koro. So vei ira mada na gone Vanua Levu ra mai qito vei ira, era vosa tale tu vaka ni Tasiri. Na dina. Ke bale ke o sa mai matataka na matatimi ni Tasiri, o sa kai ni Tasiri. Sa kai ni Tasiri. Sa wiliki sara mo sa kai ni Tasiri. So vei ira ra gone vulagi. Ra lako mai vaqo, sa ra mai kila qo na vosa vaka ni Tasiri. Sa ra dau taro tale so, e, gone mai vei? Qori na gone ni turaga ni Lau qori. Oi. Ei, e vosa tu vaka ni dasiri. Koya na tutu vakavitani na sa vanua kece me ko dau raica. Mo raica na nodra welfare na tamata. Ira na nomu gone. Vata na nomu sema tiko mo gusudra tiko ira na gone vei iratou na vakalesilesi. Na cava e leqa tiko. Sa dina. Ia, ena vuku ga ni veiliutaki, ka vata tale kina ena qito, na nomuni qito tiko mai, mai na gauna tekivu kina, me yacova mai na gauna oqo. Au vakabauta ni tiko eso na dredre lako curumi, rawa ni talanoa mada kina. Na gauna au tekivu qito mai kina, dau so na dredre, na gauna au tekivu qito mai kina, dau so na dredre dina au dau lako curuma. Leqa vakailavo, vakavodovodo, na dau gole dau lai tereni, so na gauna dau taubale mai. Taubale mai vanua tereni vale. E sa dau vosa tu. Ta kena ikuri me, baleta na Kalou oqo e kila tiko na dredre da na lako curuma. Sega ni dua tale na tamata e kila sara. Na Kalou oqo e, veika kece da gadreva ni da masulaka vei koya, ena solia koya. Sega vakadua ni na vuki tani mai o koya vei keda. Tou, me tou talanoataka vakalailai na noqu se tiko mai koronivuli Davuilevu. Dau veisiga levu au dau gole lai masumasu i Baker Hall. Dau lai masulaka tiko na noqu bula me dua na gauna mo na dara kina na siga vulavula. Oti qai tukuna vei au dua na ganequ, keirau veitacini. Tukuna o koya vei au, oi Leli. Iko na qito, tukuna sara, iko kemudou qito vei na ko? Keitou qito i National Stadium, o yau. Oi. Au vaka sara ga vei iratou, kila na tereni au cakava tiko mai ya, ko na veisiga levu dau tereni tiko i vale qo. Na gauna qito ki National Stadium qo. A tarava sara mai na vodo qavuka. Qito oti ga National Stadium ga na siga Vakarauwai, kena macawa rua ga au vuka. Tekivu vodo qavuka sara. Sa vakatusa sara ga mai. Kena nomu sa lako tiko lai masulaka tiko, na nomu gagadre. Sa vakatusa, sa vaka sa tukuni sara vei iko sa. Au tukuna ga vei iratou, au qito ga National Stadium qo, matai ga na gauna au qito National Stadium, matai tale na gauna qo na vodo qavuka. Qito ga, vo ga rua na macawa vodo qavuka. Ia au sega ni kila tu mai, koya na ka au tukuna tiko, na vuku ni Kalou, e. Na sotava toka na noda gagadre. E sa vinaka, ena vuku ga ni nomuni qito tiko mai, e. Ka kece lako curumi mai, so na dredre lako curumi, so na gauna e vinaka, so na gauna sotavi na draki ca. Na veika kece o lako curuma mai ya, kei na ka o sa mai rawata oqo. E tiko eso era tiko ka ra dau veivuke vakalevu ena nomu tuberi mai, na vosa ni veivakasalataki, veivakadodonutaki. O na vinakata mo na vakavinavinakataki ira ena siga nikua. Au dau, dredre au dau lako curuma mai, dau, so na gauna dau vakasalataki au so sara na qase. So sara na qase vei au. O vakavinavinaka tu mada vei ira na qase vata tale kina o ira kece sara era dau veivuke vei iko, e? Era dau vadaberi au, dau vatarogi ira cava e leqa, e. Sa qai dau tuberi au, me dau vakavinavinakataki coach, neitou coach. E turaga dau tubera cake na player. O coach o Talatala Joji Rinakama. Turaga ni Lutu Wainibuka. Koya e dua vei ira na tamata e dau motivate taka na players. Koya e kila o koya na tamata vakacava. Koya e dua vei ira o Bill Gadolo. Mister Bill. Dau vakasalataki au vakalevu o koya. Kei ratou Saki Tusese. Tou veitalanoa vakalevu. Koya. Dau vakasalataki au meu cakava qo, qo. Meu vavinakataka na vanua dau malumalumu kina. Sa qai dau cakava mai na part ko ratou ra dau tukuna mai o ira vei au. Me yacova sara sa vanua sa tu kina. Ia, au vaka tale kina na nomu qai mai tuberi tale vei ira eso ena buturara ni qito, e. Ena nomu tubu cake mada ga mai na veisiga. Vakavinavinaka mada vei iratou mai vale. Vakavinavinaka vei iratou i vale ena vuku ni nodratou iqaravi. Au vakavinavinaka vakalevu vei iratou mai vale. So na gauna dau sega noqu vava ni qito. Io, marama na tinaqu, au sa dau tukuna vei koya me dua noqu vava ni qito. Me na sega vakadua ni cala ena vuli o koya. Tei rau na ganequ. Na tale ga na ganequ au ovisa tiko. Dau vakavinavinakataki koya na dau veivuke tu vakalevu vei au. Dua na ganequ e tu ga i vale. Dau vakavinavinakataki koya tale. Ni ratou dau veivuke sara vakalevu vei au. Noqu kena dau sava mada noqu isulu. So noqu sa dau sa vata noqu isulu. Sa dau kere ratou ga ratou sa vata noqu isulu. Io, vinaka vakalevu tavale na vuku ni nomuni talanoa ena siga nikua. E tiko tale eso na gone era vakaraici kemuni tu mai, era vinakata me ra muria na gaunisala o ni sa cici tiko ena gauna oqo. Dua mada na nomuni vosa ni vakasala vei ira. Kevaka era vinakata me ra na yaco mai ki na vanua o ni cici tiko kina oqo. Na ka au taumada au na vakasalataki ira na tamata dauqito. E rua ga na ka era dau malumalumu kina. Na gunu ga kei na yalewa. Kena ikarua na noqu me vakauqeti ira ga na gone ko ra tubu cake tiko mai oqo, ra muria tiko mai na rakavi, ra via tamata dauqito mai muri. Ka me ra dau vakarorogo vakalevu. Me ra discipline taki ira. Vakarogoca ga vakalevu na ka tukuna o ta kei na. Qarava vinaka na Kalou oqo. Kena ikuri na veika kece iko tatadra tu kina. Ko tale ni o rai mawi se matau, dabe ga, o masu, sema vua na Kalou. Koya na qai vakarautaka vei iko kece na gaunisala kece sa tu. Kamikamica. E totoka tale sara ga na wekaqu na nomuni talanoa ena siga nikua. Vei keda na sema tu mai ena wase ni gauna vakarautaki na Rakavi Me iCavai, vakabauta ni dua na italanoa rogorogo vinaka da mai rogoca, ka vaka tale kina e dua na ivakasala vinaka eda mai rogoca vei koya na kavetani ni matimi ni Naitasiri. Sa i koya na noda porokaramu se noda italanoa ena wase ni gauna vakarautaki oqo. Me yacova tale na gauna ka tarava. Ni vakacegu vinaka. Ni sa moce.